Ers i ni lansio yn 2018, mae cywain wedi cefnogi dros 1,000 o fusnesau bwyd a diod yng Nghymru. Mae'r busnesau bach hyn yn cynrychioli trosiant blynyddol cyfunol o 618 miliwn o bunnoedd, ac maent yn hynod bwysig i economi Cymru. Rydym wedi cefnogi 432 o fusnesau newydd ac wedi darparu 1,176 diwrnod hyfforddi ar gyfer dros 860 o gyfranogwyr. Yn arbenigo mewn helpu ein cleientiaid i wneud y gorau o'i potensial mewn byd cystadleuol. Rydym yn hyrwyddo ansawdd uchel y cynnyrch sydd gan Gymru i'w gynnig, yn ogystal â thalent ei entrepreneuriaid. Mae cywain wedi galluogi ein cleientiaid i ddod â'u cynhyrchion sydd o radd flaenaf i'r farchnad yma yn y Deyrnas Unedig ac yn rhyngwladol. Mae Gydweithio yn allweddol i sbardino twf ac mae clysterau bwyd a diod Cymru, sef bwyd da, bwyd môr a mêl, yn chwarae rhan allweddol yn hyn. Gan ddod â busnesau o'r un anian ynghyd i gynyddu cynhyrchiant, sbardino arloesedd ac ysgogi busnes newydd. Mae tîm ymroddedig cywain yma i gefnogi cynhyrchwyr bwyd a diod Cymru, mawr a bach. Ein nod yw parhau i yrru arloesedd, twf a chynaliadwyedd o fewn y diwydiant a chryfhau enw da Cymru am gynhyrchu bwyd a diod o ansawdd uchel.